ngo kumenya buna ekiama gya UPA nigo gyasabira abamenye be county yo basire abarwaneri bali baremagega yo musike Dr. Fred Matiang'i asekelinga oko nako ogotemwa ogotangani kwa Fred Matiang'i imeyorogongwa rwabusi asobora ibwaye bwage siasa bagukwana sege ikaro imeyenka yo mugavana Nyamira Nyabite ase aba coordinator ba UPA abarwaneri nse kiama kya UPA asobo cholyoboke amo no mugavana Nyamira Amos Nyaribo nigo basabire boigo abamenyi ko bakera ekura abarwaneri bale inse yekiamekyo ochaka ankyo nigo abarwaneri barairania masakara guche ase chiobisi chiobocholi ne chimbebe ase chibunge bene inse ye wodi ya Nyamaiya West Mugrango Ekerenyo North Mugrango naboigo Nyansiongo meye bunge ya Borabu mulikito Steven Nyarike Mbunde na mange Amatemu amatangani ayo araciye korokya gose umurwaniri bene bwikero cyubora ibwense Dr. Fred Matiang'i nare gusimbono ekerobo cyo boke boraciye gokorekana umutinyo go cica Matiang'i UPA Matiang'i agukwana yegawa aba coordinator be kiama kya UPA korogusi asege ikarawa mono mugavano Nyamira umusike Amos Nyaribo asomenya bwaye imeyense manya bitaso mu cyo Nyamira nigo ikiame kya UPA kereire ngani go gochakera ankyo abarwaneri 14 nkima nigo baraciye koirania masakarabo ase kiombe kyo bachone chimbebe Matiang'i Savisa Kenya Savisa Kenya alama yetu ni the environment wali ground mubabwatisiye naende abagusimworo ki enchera yo gukuminga Matiang'i mbusyo kagari pati ye etoze kunyo suguma naende ntwasukira na maiga iganto aminto bali mona kuminyoka mangana gisegitiga tiga bono tumanyese yere se ground ne ya Ruto na Matiang'i ikine gisegito bata abantu tuanibere igokuru gusino da kwa kina Matiang'i itana tosha kagara nere tuwa mure tutogare tinaitwe okikobori president abaminto bakubolie kerogo kyo MCA si wodi sato nkoboli abaminto tobwaterane asobo mwaso kworo kyo bomo tobaye chikura chionsi nande bayire biro kebi byonsi nare go saba bangina baminto ni numuraru abasemi obuja ko ruchia sabantu baminto bonsi elinde tuoro kyo bomo ngana intwento bwate omumuro ito tayete go support yo ku Matiang'i. Nilikuwa nataka kusema nini? Hii jama si village chama vile ambao wanasema. Nimesoma higher order ndio makandidati wetu wako 14 kulingana na IBC magazeti viti karibu 26 so tuko na pass mark ekiama kya UPA kikiabarariria abarwanereria batatu korwa chi wodi sato cha Nyamira ase wodi ya Nyamaiya ibunge ya West Mugrango Moski Chrisio Siamara chikuirukie bendera ase nsemo yekerenyo ase ibunge ya North Mugrango Moski Jeremia Onkaro boigara chikuirukie bendera ekere ase nsemo ya Nyansiongo yogotoka ase ibunge ya Borabu Moski Kevin Marangara chikuirukie bendera ya UPA nigo kerere ngani go baletsa yari asobo chori oboke party ya UPA nige we are well prepared etoreamo buno bomo womo gusi totagete to win ebiroge byonsi bitatu kiama kya UPA boigoni go kyarobeire meroberio yogo chigo chaka chi campaign eri kubarariria abarwaneri babo igo nabona rodinga UPA yeito tokunye sabera ebiroge byonsi bitatu elindi bitomeke twari kinguru ase ground twakire gisarensi ase gabana yete gisarensi misanyaribo atoiro koboko atoiro mona genda mwase campaign mambiende kermo abekira masakara Ben Nyarike Mbunde Nsoko TV Nyamira.